Ngati phone yanu yokumazima pa screen pamene mukuyankha call kapena mukumvera VN, tatiye ndikuoneseni kuti matani. Ndiye chomwe muyenera kuchita ndikupita ku settings, kenako ndikuseseresa, ndikupita pa about phone, kenako software information, kenako apalemba kuti build number, panganipo ni click pamene papa 7 times mpakana ilembe kuti you are now a developer. Kenako muzapanga back, ndikuseseresa musimu pansi pa about phone pamabwera no developer options. Kenako muzapita pa quick settings developer tools, mukapita pamenepo muzapeza apalemba kuti sensor off, ndekuti ngati pali choncho mutha kuzachongerapo chonchi. Yatu zikatero ndekuti phone yanuyo izasiya kupanga zachibwanazo. Basetu kupanga kwake ndikumeneko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amene wawa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow. Tiye tione video sati.